Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Hari ini saya mau ketik lengkuas Untuk masak daget Yuk Sudah dapat banyak lengkuas mudanya, sekarang tinggal kita masak yuk. masak oseng dages selengkuas muda bumbunya bawang merah bawang putih cabai merah cabai rawit udang kering garam gula dan penyedap rasa dages ini makanan khas Banyumas yang bahannya dari ampas kelapa yang sudah difermentasi Kita juga mau goreng tahu crispy. Tahu kosongnya kita rendam dengan air bawang dan garam, dan kita menggunakan tepung bumbu. masak siang hari ini sudah selesai ya Yung? Iya. Hari ini kita masak oseng dages selengkuas muda dan goreng tahu crispy. Yuk kita makan Yung. Seperti biasa Yung, sebelum kita makan kita berdoa dulu. Ya. Kita sate yeah. CP, Oseng dages laos mudanya. Iya. Goreng ayam. Hmm. Nah. Nih, tahu crispy. Selamat makan siang bro dengan dages Laos mudanya. udah nger ya Hai asang kalau laus muda para kurang kering ya enak yang uang Dia jung pada mampisang ulin. Yo. Uh, pisangnya enak banget, Bro. Apam pisang ulin, guys. Manis dan mantap. Oh. Yung, yung. Hmm. Habis makan pedes, kita makan pisang ulin. Wah, mantap. Kriyo, Yung. Hmm. Hmm. Hmm, hmm. lur. Hmm. Mantap, guys Terima kasih buat teman-teman semuanya yang telah mengikuti kegiatan kami hari ini memasak oseng dages laos muda. Jangan lupa ikuti terus kegiatan kami selanjutnya. Terima kasih. Terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi, warahmatullahi, warahmatullahi wabarakatuh.